20. April 1945. Berlin soll in Trümmern liegen. Unsere Truppen sind bereits bis in die von den britischen und amerikanischen Bomben zerstörten Außenbezirke der Stadt vorgedrungen und liefern sich dort erbitterte Kämpfe. Alle wussten, der Krieg wird noch einige Tage dauern. Ich habe soeben den Befehl erhalten, nach Berlin zu gehen. Mein Wunsch geht also in Erfüllung. Auch ich werde teilnehmen an der Schlacht, die unserem jahrelangen Leiden endlich ein Ende setzen wird. Ich denke immer öfter daran, was danach kommt. Wie wird es sein, wieder in Frieden zu leben? Ich kann es mir kaum vorstellen. Ich habe mich bereits so sehr an das Waffenklirren und das Kanonenfeuer gewöhnt. Doch wie alle anderen sehne auch ich mich nach Ruhe, die nur der Frieden mit sich bringen kann. Nach unserem Sieg werde ich als Erstes Katja suchen. Okay, Leit, die Volksbühne Berlin steht do. Jetzt brauch ich grad noch e paar Einheiten. Und da werd ich jetzt, pass auf. Der BT-7M. Den hau ich mir weggert. Und dafür gönne mer jetzt noch an T-34. Schon, oder? Und dann nemm ich noch, was hammer noch? 176. Eine Pak, ich glaub, die brauchst nix. Dann nemm ich lieber an Scharfschützen. Der Scharfschütze. Mit Fernglas. Geht schon, oder? Wobei, er braucht uns. Ja, und sie da. Eine Panzermine. Das schot bestimmt nix. Oh, da is er. Mitten im zerbombten Berlin. Was is denn da? Ach so, meine Verbündeten. Ja, pass auf. Was spricht dann? Besiegen Sie alle deutschen Einheiten. Ja, mehr nicht, oder wie? Готов. Aber. Я жду команды. Когда? Начали. Erst einmal sortieren. Что? Die wichtigsten im Krieg. Займись! Да. Теперь давай. Я жду команды. Munition. Есть, meine Reparatur. Командир. Каков приказ? Das war meine Orgel. Готов. Bazooka-Schützen. Шевелись! Что? MP, antreten. Задание ясно. Вперёд! Пошёл! Готов. Meine Sniper. Die tun mer mal auf die 7. Когда? Что? Den hab ich auf der 5 gehabt. Я слушаю. Meine Infanterie auf der 6. Und natürlich meine Panzer auf der 1. Es kann losgehen. Готов. Es kann losgehen. Los, Bewegung! Да. Ja, jeder Volldepp. Я слушаю. Und ich hab gesagt, alle Einheiten besiegen, gell? Ja, wo sind die? Können die freiwillig oder so vorbeischauen? Wart einmal. Jetzt schick ich mal. Schick ich mal den da durch. Wobei, die sind da drüben, gell? Ach so, dann flieg ich einfach durch, wie schön. Wart einmal. Я ранен! Господи, я ранен! Mein Aufklärer. Schicken wir mal. Ja, da viere. Los, weiter. Die Fahrt kann losgehen. Aha, Do sitzen schun. Mit der Artillerie. По нас стреляют! Ja, das war schon mal. Что? Pass auf. Artillerie, antreten. Ещё давай! Здесь, товарищ командир. Ja, er holt sich ein bissel zurück, gell? Я слушаю. Ja, um Gottes willen. Du, sag mal, Sniper, wie schaut denn aus? Давай, шевелись! Hier do, spionieren is so gesagt. Der hat nämlich die größere Sichtweiten. Теперь пошёл! Начали! Там впереди что-то. Pass auf, einen Pak. Was haben sie denn da? Ja, ich seh schon. Mörser. Natürlich. Что? Вперёд, в наступление! По нас стреляют! Слушаюсь. Sniper, lauf! Слушаюсь. На штурм! Man schießt auf uns! Вперёд, в наступление! Unter Beschuss! Ja, ja, er ist schon geflogen. Я слушаю. Im hohen Bogen. Мы под огнём! Давай, давай, давай! По нас стреляют! Давай! Draufhalten! Вперёд! Пошёл! Ja, hier. Начали! Товарищи! Ja, Pflastermeister, вперёд! Antreten! Да. Ja, Mann, geht das auf Zeit? Nicht, oder? Ich mein, ich brauch ein bissel länger. Я слушаю. Вперёд! Alles läuft nach Plan. Что? Давай, шевелись! Wie schaut denn aus mit der Pak? Там впереди что-то. Das klumpt noch nicht fort. По нас стреляют! Уничтожить! Давай, давай, давай! И давай! Я ранен! Господи, я ранен! Да. Ich muss auf der Hut sein. Там впереди что-то. Die Herren Mörser. Каков приказ? Unter Beschuss! Делай их! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Oh, Sniper, geh mal in Deckung. Теперь пошёл! Я ранен, Господи, ранен! Hier Rebe. Ich höre, Rebe. Sprechen Sie. Meine Männer sind nicht weiter in Richtung Innenstadt vorgerückt. Ich habe aber gehört, dass die Truppen von Zhukov bereits den Reichstag stürmen. Ja, das ist großartig, Genosse Oberst. Dann darf ich Sie also bitten, mich zum Reichstag zu begleiten. Selbstverständlich erst, nachdem Sie Ihre Mission erfüllt haben. Wir sollten unseren Sieg unbedingt gemeinsam feiern. Selbstverständlich werde ich Sie begleiten, Genosse Oberst. Es ist mir eine Ehre. Alles läuft nach Plan. На нас напали! Los, Bewegung! Там впереди кто-то едет. Er da, fährt immer noch spazieren. На нас напали! Und Schuss! Не подходи туда! На нас напали! Wart mit der Spazierfahrt. Die Fahrt kann losgehen. Da haben wir gerade die lästigen Mörser da. Господи, ранен! Da sind sie. Dieses Mörsergesindel. Attacke! Ja gut, pulverisiert. Давай! Вперёд! Wir werden angegriffen! Wer? Wie geht's weiter? Los geht's! Unter Beschuss! So, der da hinten. Schuss! Делай их! Feindflugzeuge! Под обстрелом! Pass auf, her is fort. Слушаюсь. Давай, шевелись. Er kann do mol treten, wenn er mag. Ещё давай! Вперёд, товарищи! Pass auf, meine Artillerie. Когда? Давай, шевелись! Что? Ja gut, am Missionsziel hat sich nix geändert. Я слышу. Вперёд, товарищи! Давай, шевелись! Шевелись! Alles läuft nach Plan. Der Sniper. Давай! Да? Steig mol do eini. Do is er zumindest sicher. Wobei. И давай! По нас стреляют. Eine Salve. Jawohl, oh. Понял. Mann, hat ihm net gefallen. Там впереди что-то. Wir werden angegriffen. Мы под огнём. Holen wir sie uns! На штурм! Angriff! Angriff! Ja, seh doch, hä? На штурм! Вперёд! Вперёд! Наступление! Die Fahrt kann losgehen. Was? Wir haben nur noch so wenig Munition? Ja, ach so. Munitionsmangel. Motor an! Worauf warten wir? Los, weiter! Das Blöde is, do is e bissel eng, gell? Mit so zwei Panzer. Что делать, товарищ командир? Un fahren können se aa net. Пошли, вперёд! Да! Давай! Не выйдет! Давай! Ja, pass auf. Herr Sniper. Да. Я слушаю. Herausgetreten und voranmarschiert. Давай! Wie schaut's aus im Pak? Атака! Ja gut, halt gemacht. Товарищи, вперёд! Слушаюсь, товарищ командир. Aber sollt mol der Munitions-LKW antreten. Do, mann, ich schieß der Wladimiro bald nimmer. Jetzt kennt ich eigentlich. Шевелись! Schieb mol do viere. Я слушаю. Давай! Да. Всё в порядке. Ja, Kumpel, wie schaut do rum aus? Ach so, sie warten aa. Krieg ich die Einheiten? Net, oder? Oh Gott. Ja, wieder mol den ganzen Verkehr auf. Kennt ich schon längst in Berlin sei. Что делать, командир? Die Herren Sniper. И давай! Schaut mol noch. Wobei, da kann ich durchbredeln, oder? Давай! Каков приказ? Начали!